Tapuji Tuhata, marid mahita. Mar hite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tod di porbadia. Na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Nagabi panguloy do Kristus pa imamati. Pola tung mati tarsilang. Di dia akasoro mi ale hamatean. Di dia pangagoonmu ale banuatoru. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita. O Tuhan Yesus biru-biru na di bata, na mamorsan dosa nami, na jongjong dohami di jolom, marningot ho na targatungi. Takas dohua tu si hami, habibernit ni natinommu di dolok Golgata. Tuki dohami marningot dosa nami, na makorhon hamamatimi. Asi maroham, urupi mahami, asagabi upa ni halojom muhami. Amen. Silang ho
Tanihon hamuma patik ni debata di parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus sadarion. Tarsurat di Rom 6 ayat 10. Jala unang mapasahat hamu akaruas muna tudosai bahen sinjata ni hajahaton. Tu debata matahe pasahat hamu diri muna songon aka naong pinangulo siyan namate. Songoni nang ruas muna, tu debata may bahen sinjata ni hatigoran. Atong rap mangidugugo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tupatik ni. Amen. Tatopo ti madosat diadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na sohatudosan jala ama nami. Ujo hami dogwarmu na badiyay. Ala na targugot hami marningot dosa nami. Say marasini roha maho midahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabejol maalani hami. Namate, jala nahehe siyan namate. Namanaik tu banwagijang doho mangodiho kami. Asiro hamdi hami. Say patotong madihami roha hamauliateon tuho. O tod di porbadia, pangapul di namarsak roha. Pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asin ni roha. Sayunang tulak hami. Say tangihom mahami. Ho ale debata ama. Anak dohotod di parbadia. Amen. Tabigima bagabaga ni debata. Taringo tu hasesaan ni dosa. Songositong na manguluahu ninna Tuhan Jahuba. Tung nasolomodo rohaku midahamatian ni parjahat. Nalomodo rohaku midahamumulak ni parjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana. Hasangapom ma di debatana di gijang. Amen.
Hatani debata turpuk epistel dihita sadarion. Imana tersurat di Heber 4 ayat 14 sahat rodi 10 marsoring-soring mahita majahasa. Ope dibahen naung adong dihita situani malim nabulun naung manurusi akabanu agijangi ima Jesus anak ni debata gomosma tatiop naung taparhato poti. Ay nawadong do dihita situan ni malim, natarbahan dongan makilala yang kahagaleota, tung natarucit do ibana di nasaluhut songon hita, alaydang mardosa. Atong marhiras ni roha mahita madapot ton habang sa parasiasian. Asa tajalo talup ni roha, jala asa dapot asin ni roha hita, bahen pangurupion ditiki halehetan. Ido sahatna, martua do akan tumangihon hata ni debata, jala naupiopsa. Amin. Tidak ko mahapor siyaw tay, so ngunahin tidak ko ni dong atas sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba, ido ama pargugo na sohatudusan, na tumapalangit dohotan. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jahuba na sasaday, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian si Anton di Parbadia, adoran sohabubuhan. Ido tuhata, na tumaw na bernit di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tubanwa toro dung ditanom, na mulak mangulong diari patuluhon, na manaik susurgo, laun di siam di debata Jahuba, amanay pargugo na sohatudosani, di sima ibana ay mamulak sogo tutanoon, manguhumi halak na mangulo dohot na mati. Au porsea di parbadia, jala adong sa dahulia na badia, huria atau panhalak Kristen akan na badia,
dohot dihasesaan di dosa, dohot dihatahi namadok, mulak mangulu dosogot daging dihalak na umari, dohot dihamuluan na sorasuda. Amen. Tatangi homa sunggul-sunggul dihita sadaryon, na parjolo, dung sipul parmingguon parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, patupaut tado marulaon na badia di bagas joroon. 2. Sadaryon di pukul 14 di patupahuriat tado ulaw nahohom songon parningotan dihita di panaunon ni Yesus Kristus. Laos diudutima visualisasi via dolorosa manang jalan salib asarap mahita maddohoti ulaun. 3. Di hari Minggu tanggal 17 April 2022 ima pesta parningotan ari haheheon ni Yesus Kristus di patupahuriat tado parmingguon songon nasomal. Adorang soi di pukul 4 manugotna di patupado obor Paskah diuduti mencari telur Paskah tua kada danak sikola minggu, laos diuduti mamuse partangyangan buha-buha ijuk. Alani i husungguli hami masaluhut na ruas ni huria asarap mahita maddohoti aka ulaun partangyangani. So nima sunggul-sunggul itonga-tonga ni huriata marede mahita laos tapasaha ma piliata. Au Naginun Ratu
bata nasumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti hati-hati doa pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Uriani Tuhata di hamu amanami dohot inanami, atani Tuhata di pesta parningotan hari hamamate ni Tuhata Yesus Kristus lau makokop pita pardosa. Ima natar surat sian buku ni panurang Jesaya bidu 52 mamuka sian ayat 10 tolu satu ayat 15. Sonom mahatana didok. Hati bulon dohot hamek meton ni naposo ni Jehovah. Idama pistardo pabahen ni naposokku. Tarhicak do ibana jala di patibbo. Gabe tibbul situtu sogut. Ia songoni songgot ni rohani torop halak mida ibana dibahen hinaroa ni rupana. Dibahet tadina sia jolma hian. Rupana pe maradopon jolma. Songonido urasonna torop aka bangso parbegu sogut. Ohombedo aka raja maradopon ibana. Ay halak naso dung panahatan ni baritai. Nasida do marnida. Jala halak naso dung ubegesa. Ido mangatusi sogut. Imanggo sahatna. Ujahama muse di bahasa Indonesia songonon. Hamba Tuhan yang menderita. Sesungguhnya hambaku akan berhasil. Ia akan ditinggikan, disanjung, dan dimuliakan. Seperti banyak orang akan tertegun melihat dia. Begitu buruk rupanya. Bukan seperti manusia lain lagi. Dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Demikianlah ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Raja-raja akan mengatupkan mulutnya melihat dia. Sebab apa yang tidak diceritakan kepada mereka akan mereka lihat. Dan apa yang tidak mereka dengar akan mereka pahami. Ima anggo sahatna. Urian itu hata diamu akamanami dohot inanami. Arisa darion. Tapes tahu mamuse hari parningotan. Hari amamate ni Tuhata Yesus Kristus. Bahkan dohonota pesta las niroha do di kita. Nampe di dokon paradoks. Halak Kristen marlas niroha. Di hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Memang kalau dohonota luar biasa. Hal yang normatif. Dan adong halak marlas niroha. Adong halak namate. Tidak benar. Secara dunia orang bersuka cita karena kematian seseorang. Bahkan dohonon dihalak doho marhabo di roha bah. Ikonido dohonon secara normatif. Doho marhabo ni roha bah ninna. Alai molo sian ngolu haporsiaon sian partodiota dohonota do las ni roha do hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Alani anak kini sangat paradoks berbanding terbalik bahasa ikomar las niroha. Kemudian itu kata taida tauji mamuse marnida turpukon songon manggorga muse mulak haporsiota taringo tu hamamate ni Tuhata Yesus Kristus. Tikos donian molo tapi kiri molo adong sebuah keberhasilan itu karena sebuah kegiatan yang memang terkonsentrasi lahu patupahon ulauni. Terfokuskan melalui sebuah keberhasilan. Jalan dibutuhkan do kesetiaan di sini. Lahu mewujudkan sebuah keberhasilan. Amang do tinang tapoto dua hal yang berbeda do napinatupa sama-sama didokon berhasil. Halak Farise, halak siboto surat akamalim uju na ditakub nasida Yesus Kristus
Uju na di parsilakon nasida Tuhan ta Yesus Kristus. Padohan nasida di bagasan rohana kita berhasil. Aidung seorang Tuhan ta Yesus Kristus terganggu do pakilalaan ni halak si boto surat malim hala Farisi ala Saduki. Apalagi di nama kobasi Tuhan ta Yesus Kristus jalapoi di paluas tampil di publik umum lam terganggu do kehidupan nasida. Allah ngandung ngagudang mangihutun Yesus bahkan berfokus tu Yesus. Ido di tahirohan nasida wado asa unang adong be Yesus. Wado asa unang asa redup manang udang pe marbarita nauli udang mangacari udang mangalehon akahamalu mondo nasing. Bisa kami nasida doi. Ima salah satu na pinatupan ni Aka ala si boto surat. Parisi do naka donganda nasi. Alani dong ditakup Yesus bahkan diuhumi nasida dunge di pasahat maksum setu si Pilatus di pasahat musetu Herodes mula musetu si Pilatus rugi si Pilatus madokon manguhum taksari diawi hamudo nasari uhu pamuma parsilako kamuma marlas niroha doha lagi sudena dengan ungkapan kita berhasil sukses dohita manakup Yesus mempersilako Yesus Kristus. Itu nakin natadokon keberhasilan itu karena fokus di nasida wado carana. Alani monotadokon berbeda do muse. Songon napinatupan itu hatta Yesus Kristus. Berbeda si tutu. Dia perbedaan. Allah takkan dong halak na berhasil di dokon manaon akan hacit. Molosan pandangan umum marnida tidak mungkin itu dikatakan sebuah keberhasilan. Taktik kosi ngamar siak bagi ngadi dia mabugang ngadi leai ngahacitan bahkan sudah bahkan mau sang turpukton di pabotohon ibana di trokon halak mida ibana dibahin hinaruan ni rupana songgot rohani natorop halak mida ibana dibahin hinaruan ni rupana dibahin tadina sia jolmahian rupana pe maradupo jolma begitu buruk rupanya bukan seperti manusia lagi dan tampaknya bukan seperti anak manusia lagi. Waduh dohonon keberhasilan di sini. Orang yang berhasil itu tidak seperti itu. Odo palopat dohan nyalak mandokon itu tidak keberhasilan. Itu bahdi doko si Paulus. Haotodo silang. Dia kahalak. Nalau mago disadak Korintus bidusadai ayat saplalui ai haoto dohata nataringo tusilangi di rohan yakana lahomago alai hagogo on ni debatadui dihita nadapotan haluaon. Sangat luar biasa perbedaan itu. Sangat luar biasa ungkapan ini haoto odui alai keberhasilan dui nina di Tuhan debata. Odonakin perbedaan. Sama-sama keberhasilan tapi keberhasilan di sini versinya tidak seperti yang dilakukan Tuhan. Di dia do letak keberhasilan dan pindah tuduhan di sini. Do maksud na keberhasilan ini. Amo kamanami dohotina nami. Memang upah ni dosa manang tadokon asa malua jol masya dosa ikon adong dona rade
halak na somar dosa, manaon na hacit, manaon na porsuk. Alam memang ido konsekuensi ni dosa, ikon hacit taunon ni jolma. Ido bari dokon upah dosa adalah kematian. Kematian digambarkan sebagai bentuk kesengsaraan. Hapor suhot bulun. Ikut taonot dui, ise dana sanggup manaoni. Siapa yang sanggup merasakan menghadapi kenyataan menderita, bahkan songonai dok ni si Jesaya di hapanuri ranganna buhina pedak songo buhini jolma be alani songoni hacina mabugang terluka menderita alani ma ungkapan da disurilakon ni si Jesaya jala ido na dipatuduhon ni Tuhan Yesus. Keberhasilannya adalah ketika dia menjadi seorang hamba yang setia. Hamba Tuhan. Naposo ni debata. Idama pistardo pabahen ni naposokku. Ebet Yahweh. Hamba yang memang benar-benar menunjukkan kesetiaan. Najolo molo didokon hatoban naposo ni debata hamba jiwanya karakternya adalah kesetiaan dan kepatuhan. Jupang di akan naposo dui. Jupang doi di akan naidok naposo ni debata hamba para pelayan. Molo tadokko kita, saya melayani, saya menjadi pelayan. Akan benar kita dikatakan pelayan jika yang dua ini, kepatuhan dan kesetiaan itu melekat di kita. Allah idona melekat di itu kata Yesus Kristus. Allah idok tuhata, tu anakna tuhata Yesus Kristus ikut tahu nomor na porsuk. Ni andang mardosa ho, Allah mana magati na porsuk na tinaon ni jolmai. Yesus menjadi pengganti manusia untuk menerima sanksi, menerima hukuman itu. Tapi dia tidak berdosa. Kalau menurut pemikiran orang merhua ho setia ho do tadi sih soho manau pardosa, soho mabay mardosa, soho na mardosa, ali iko taunom mui. Tetapi karena kesetiaan sebagai hamba Allah, naposo ni debata, maka dia setia taat. Majalo hina hacit hapor suhon liakna makalea akalea jalo on ni mana kehinaan dia terima. Itu yang luar biasa yang dilakukan Tuhan dan itulah keberhasilan Tuhan menyelamatkan kita dari dosa. Karena kesetiaan Tuhan Yesus terhadap apa yang dikatakan Tuhan Allah kepadanya. Iko setia doho, iko taat doho, iko mangoloi doho, songon na hupangido, ay lomoro haku menjolmai haruar sia dosa. Maka manusia itu, maka hamba Allah itu, saitia ibana, satu namate. Dia harus melepaskan jubah kebesarannya, jubah sorgawinya. Dia turun menjadi manusia yang hina. Holan nanaing mencapai sebuah keberhasilan menebus jolma sia dosa. Alani manidokon ida ma pistardo pabahen ni naposokku. Tarhicak duibana jala di patibbo gabi tibul situtu sogot. Sesungguhnya hambaku akan berhasil. Ia akan ditinggikan, disanjung dan dimuliakan. Napatarbe. Di kesetiaan nei sudi jolma di portibion. Ro madapoto ni bana, ro mangido tu ibana, maka porsiai ibana. Ainunga di palua hita.
Hidup baik di dokon, semua lutut berteku. Dia adalah Allah. Allah ni mamang do tinang. Hidup di dokon di bagasa turpukon. Tarhangongang do. Songoni do urasan dat sorop akka bangso parbegu sugut. Bedo akka hal akka raja marado ponibana. Ay halak nasodung panahatan ni baritai. Nasida marnida. Jala halak nasodung ubegesa. Ido mangatusi sugut. Demikian ia akan membuat tercengang banyak bangsa. Raja-raja akan mengatupkan mulutnya melihat dia. Sebab apa yang tidak diceritakan kepada mereka akan mereka lihat. Dan apa yang tidak mereka dengar akan mereka pahami. Dia tu sido holong ni rohani dibatai sian kesetiaan ni Tuhan Yesus Kristus. Itu amang do tinang na arga taida siak tabuat siak turpukon taringo tu Kristus Yesus yang mati itu. Kita bisa seperti ini karena kesetiaan dan ketaatan Tuhan. Alani mono tadokot wado kita. Di dia do nilai ni haporsyota. Nilai keimanan kita seperti yang dilakukan Tuhan Yesus. Yaitu setia dan taat. Kesetiaan tu debata ido. Kesetiaan di haporsyota itu nama baik kita bongot tu harajau ne debata di hari marsugut. Jaladina roh Kristus padu halia tu portibiope. Naing majupangna halak. Na setia do na taat dia kahatan ni bata. Gabe na poso ni debata. Memang ikon menderita do, memang ikon manau na porsuk do hita di portibion. Alai boy do tatao ni boy do tadopi mono songon na poso ni debata hita. Songon Kristus na manau na porsuki songon nima taihuton Tuhan ini. Maka sukacita pun akan kita milikin setiap saat. Mua kamanami do tinanami songon di bagasa turpuktor di babotohon na poso ni bata na tauman na birmit. Jangan pernah takut menderita karena iman kita. Jangan takut menderita karena kita menunjukkan keimanan kita. Karena disitulah kita merasakan indahnya mengikut Yesus. Di sido jupang tapangatusion. Wado mangihuto Tuhani. Alani mamang do tinang dihita saluhutna. Mariti trupukom muse dipangido tu hita. Asa tahanguluam ma roha naposo ni debate hamba yang setia dan yang taat. Mulai di tu hatta ulu ibana manaon hapursoni. Alai hitape unang mabiar manaon hapursuhoni. Ay ngay buat Tuhani sorop ni hapursuhoni. Molo ta adopi pe hapursuhon na manghihuton bogas na do kita. Na manghihuton bogas na do kita. Alay sorop nay dangadong bidisi. Unang tahutak kita. Alani satia mahita rodi saleling nilelingna. Amen martangnya kita. Moliate matuhan upasahat rohanami todo pammu. Diari na pinarbadiamon. Di pesta pardingotan ari hamamate ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Madok moliate hami Tuhan Allah. Hujalo hami Tuhan. Haluau na pinatupan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Olo ibana manau na porsuk. Olo ibana manaon akan hajit Tuhan. Holan naing manubus hami pardosa. Nian hamiad do Tuhan. Manaon na porsuki alay. Tak tolap nami Tuhan. Ala pardosa do kami. Alay anakmu nabadiyay nasomar dosay Tuhan. Rade manaon ni sudena asa malua kami. Molehate ma Tuhan. Hupasahat rohan nami todopamu. Satia di bahana Tuhan. Mangoloi bahana Tuhan.
tu padokmu asa malua hami. Ale Tuhan hami pe hangolu honon nami ma roha haposan roha naposo ni debata ngolo huadopi hami haporsuhon namangi huton bagasmu do hami namanuhu silang nabadie do hami Tuhan alani marhite todip to diperbadai margogoyo kami mengajari hami Tuhan laho manuhuk silang nabadie dohok manghuton bogasmi Tuhan. Ale Tuhan de batama nami na marhabangsa di Banua Gijang. Pasu-pasu matoktong huriamon. Laho pasauton nasa sakap ni roham. Songsoni ale Tuhan diaka ruas ni huriam dohot akana porsia diho. Natongon dang boy Tuhan rap dohot tami. Marpungo di tongan di bagas joromon, di aka ulaon, di aka kondisi na menghambat nasida. Baik alan ni aka parsakiton, pergumulan dohot akalan nasing Tuhan. Alay rohan nasida, saya neng roh Tuhan. Dongani nasida Tuhan, paso-paso nasida. Molo di bagasa parsahiton dohot pergumulan nasida, papos rohan nasida Tuhan. Lehomon mudo haki pason tu nasida dosa inunga ditaluhoko Tuhan sahitipe taluhonom mudo sian akka pamatang ni dongan nami na di bagasa parsahiton molo diadopi pergumulat Tuhan pamonangom mudo sude akka na bergumuli Tuhan ainunga di taluhoko Tuhan sorop ni hamatiani talu do musai pergumulan ni ale Tuhan. Ale Tuhan de batama nami na marhabang sa di Banua Gijang. Diaka ruas ni huriam dohot akan na porsia di ho di portibio Tuhan. Na marukil na naing patuduhon ngolu ha porsion na marhite pajongjong bagas jorom alay adong aka hamaulon diadopi Tuhan hodo makalomohon hajongjongan di bagas jorom alani parpisuhi urupi aka ruasmu Tuhan na berjuang laho patuduhon ngolu partodione marhite hajongjongan di bagas jorom lehon habisuho Tuhan mengadopi akal lingkungan sekitar. Asaboy nasida mangaleo pangatusion na uli Tuhan. Boy tarjalorohan nasida hajongjongan ni bagas joromi. Ali Tuhan de batama nami pabotohom ma tu portibio Tuhan. Nunga ditaluhoko sorop ni hamatia dosai Tuhan. Marhite naradeho mate di haup nersilang. Jala hehe diari patuluhon. Alani asa unang adongbe. Ujahan nami laho mangulahon dosa Tuhan. Alanunga di pamonako kami. Monak kami Tuhan. Ajari mahami. Satia mangihuton mangulahon nasa lomani roham. Di ngolu nami seganupari. Moliati di huali Tuhan. Pasikop malas ni rohanami di bagasa sadarion. Jalan molo naing jaloon nami no Tuhan parpadanan nabadiyai papos rohanami Tuhan jaloon nami do hasisaan ni dosa nasiako moliati di huali Tuhan marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amin marid hita laos tapasa mapiliata Oh,
koma peliata martangi yang mahita. Ale di bata manami na di Banua Gijang, hodo haroruan di saluhu silehon-lehon na denggan dohon naso libasa na mauliutus. Hupa saat kami masian na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom, pasu may jala ramoti, asa hopar hasyang kami pilihanon, pati buluhon harajon mo dito nga tongani huriam doho di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utada hami godang ni silehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di atas ni saluhut. Nunga patar hidahami holong ni roham nagodangi. Gumodang doisian holong ni rohani amama dohot inaina di anak konna. Tung naso tertibang do godang dohot arga ni silehon lehommu di hami. Ai anakmu nasasadai disuruh gabe jolma. Manaon pardangolan icak-icak doh pastap-pastap gabe tarpajal ibana jala tuhamatian humokop kami. Moleati marohan nami ala naung sai utang nami jala malua kami siat dosa sian hamatean doh sian gom-goman ni sibolis. Ala ni pujion nami magwarmu nabadiei. Ala naung dipatupa anakmu pardomuan pardengganan nami tuho. Ale Tuhan Yesus Kristus biru-biru ni dewata naung mamorsan dosa nami dosa ni hajol maon. Moleati marohan nami tuho jala pujion nami maho rodi saliling nilelengna. Sai tatap mahuriam nahinokokmu jalan napi napungumi. Sai pahot ma dihami hasesaan ni dosa doho dame napi natupami. Sai paias jala parbadiai mahami asa tarbuan ho hami tu Banua Gijang pasauron hami tuakan nabadiai. Sai bunuh jala pasilak ko majol mandaburuki doho sakap naroa na di bagasan hami. Asa unang marlidang hami madapoton ama na di Banua Gijangi. Upasahat hami madiri nami tuho jala huleon hami rohanami bahin inganamu ala naung dihokop ho hami diho mahami jala ho di hami sai unang loas hami sirang siako dongani mahami jala saur mahotu hami sai patugu maha porsion nami tuho asa hotlak kanami sahat rodi ujung ni hamatean. Sai ramoti maaka ruasmu na mamaritahon holong ni roham doh dalan naong pinatupami. Atong manang mangolu manang mate pehami hodo Tuhan nami doh raja nami. Saya si maroham ingot mahami di hasangapomi jalapuan hami tu hasonangan na dilabung ni debata. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongoon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siap hari.
Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Una kami togio tu pangujunan. Palua mahami sian pangaku. Jalo hamu mapasu-pasu sia tuhata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disondakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar homa damena tutodim. Udul mo cerita stokin namang supaya maparade aka ulaun na badia kita. Horas madihita manginang songo buah-buah namin nakin alaw dutat tama marulaun na badian non perjolo ma nahudul di GSG dohot sayap kiri sayap kanan